Kasiepści łegródk, ogródek kaszubski. O prawdziwym kaszubskim ogrodzie Alojzy Budzisz pisał w tekście Matczyny ogródek. W tłumaczeniu na polski, którego dokonała Danuta Pioch, tekst ten brzmi tak. Przy chacie niedaleko drogi leży ogród ogrodzony dookoła wiklinowym płotem. Wąskie, ale czyste dróżki są wygrabione i obsadzone narcyzami i żonkilami. Okrągłe rabatki i grządki kwiatowe zostały otoczone bielonymi wapnem kamieniami. W nim rosną staroświeckie krzewy i chrusty, podwójne róże, mięta, obok chaty altany z białego i niebieskiego bzu. Koło ganku kilka krzaczków agrestu, porzeczek i malin, a w kącie czarny bez i kłujący krzak pigwy. Róże i chruśniaki mają już swe zielone listki. Z kwiatów wieloletnich stoją ozdobna trawa, piwonie, rabarbar, narcyzy, żonkile, bratki, szałwia, orliki, które rosną w środkowym kręgu, goździki, nagietki, świeżo posiane kwiaty, a dalej ujrzysz rezedę, astry, słoneczniki. Na grządkach mama sadziła bób, rosady brukwi, zasiała marchew, sałatę, cebulę, pietruszkę i pasternak. A na skraju rośnie szczypiorek. A jakie ogrody dziś znajdziemy na Kaszubach? Po swoim rodzinnym królestwie oprowadziła nas Stanisława Bigus z Gowidlina. Mam hortensję. Jest hortensja taki zwykły, co kwitnie na okręgu, jest hortensja tej bukietowy. Ona kwitnie warysty i kwitnie, a na zamojo trzeba przecuc. Jest to bezpieczny kwiat, bo on przynajmniej nie zmarznie. Są róże, są roiny, są frezje, które można posadzać na zimku i piękno kwitną. Na zimku są irysy, są żonkile, są mieczyci. Także kwiatów jest multum, które można sobie posadzać i w ogrodzie mieć od samego zimku aż do jesieni, które są dekoracją i w ogrodzie, i na stole w domu. I chłop sobie bierze do roboty, żeby na biurku fajnie stojały. I do łebrezasji tego można postawić, no naprawdę one są darki. Swój imponujący ogród ma także Zyta Górna, a jej pierwszym ogrodem był ten, który pamięta z dzieciństwa. Akurat ja pamiętam ogród mojego dzieciństwa, to był ogród mojej mamy, bo często pomagałam jej w pracach takich w ogrodzie, gdzie siałyśmy różne roślinki. I wtedy ja jako mała dziewczynka, mając tam kilka latek, pytałam się, co to jest, a co tamto jest, a dlaczego to rośnie pod płotem i jakie to ma kolory. Mnie to ciekawiło, jak to urośnie i kolory tych nasionek różnych były. No i to były też często rośliny wieloletnie. No i też zioła. Mama miała zagonek, gdzie siała zioła. No i też siała mak. Dzisiaj to jest niemożliwe. Dzisiaj nie siejemy maku. Żadna gospodyni nie sieje maku. A wtedy w dzieciństwie mama siała mak. Miała jedną grządkę maku, gdzie potem ten mak właśnie wykorzystywała do makowca na Wigilię. A jak zbierała ten mak? Jak to wyglądało? Ten mak miał takie główki duże, był w kolorze niebieskim. No i te główki potem się tak rozchylało, no i wysypywało się te nasionka takie. No i później wiadomo, że był mielony ten mak, parzony i mielony i wykorzystywany do ciasta. Kto się zajmował tym zbieraniem tych główek i wysypywaniem tego maku? Czy to była zawsze robota dla gospodyni, czy na przykład była taka robota, którą zostawiało się dzieciom? Albo mężowi, gospodarzowi? Dzieciom. Ja z bratem zawsze chcieliśmy chętnie pomagać mamie. Mama nam stawiała duży stół, rozkładała nam go wręcz i wtedy robiliśmy różne te miseczki, były gliniane miseczki przeważnie, innych nie było, tylko gliniane. No i też były porcelana, ale porcelana była używana raczej jak goście przyjadą, a tak to my używaliśmy glinianych miseczek różnych. Czyli w te gliniane. Ten mak był zbierany? Ten mak był w sierpniu. W sierpniu, gdzie jeszcze nie było tych deszczy takich, czyli koniec lata, jak gdyby wtedy się zbierało i był taki dosyć wysokości, taki jak ja mówię, ja byłam mała, no to prawie bardzo wysoki on był ten mak. Wspominała Pani, że on był niebieski. Tak, niebieski, bo teraz ja mam mak w ogrodzie, ale mam czerwony mak.
czyli to jest ozdobne, ma kwiaty, a to był niebieski. Od drogi zawsze był ogród paradny, a za domem i na polu fragmenty ogrodu użytkowego. Wspomina pani Halina Wenta. W tym ogródku przede wszystkim, kto był na gospodarstwie, ten miał taki większy ogródek przy budynku, a warzywa były na płyli, cios warzywów. A kto miał taki misi, na przykład zagroda, nie miał płyla, to te ogródki warzywne i ten kwiatowy były razem, sałucioły. No i przede wszystkim w tym ogródku kwiatowym nie było takich kwiatów jak terie, to było większość kwiatów takich jednorocznych. Z wyjątkiem może tam takich tych Magedmetery piwonie, a przy tym to było talpune. Ale tak to było jedno kwiaty takie jednoroczne. Było aksamitci, były taci tarci też, były. Dobry gospodarnik nie wyobraża sobie, że ona nie była miała kwiatów w ogródku, że ona była mogła co sobota do bukieta na stół suc i postawić. To była reguła, że w sobotę jak był sprzytulny budynek, w pańskiej izbie albo w gościnnym pokoju, jak matery giedeme, musi stoić na stole bukiet z kwiatoma. Była też Dalie było. Lilia Świętego Józefa już też była w ten czas, jak je była doma u swojej mamy. To je ta biała lilia, jo? Jo, ale ona kuski inaczej. Ona kuski inaczej właśnie niż ta dzisiejsza lilia. Ona bardzo pęchnęła i też ich się nie wysadziła. Cebulci był podobny, tylko że to się nazywa Lilia Świętego Józefa. No i też w tych ogródkach było wiele herbatów takich, na przykład rumianek. To każdy miał swój. Mięta, szałwia, czomber. To musiał być, to każdy miał swój. A czomber do czego się używało? Do czego ten Do czomber? krasy. Do gosyłe krasy, jak była robione nasza, to po kasiapsku, to samielało i to było z solą i z tym czombrem, to było, do dywuny, do tego. I też to pewno, nie jedny z tego, herbata robili sobie, no i tak wożał to ogród. I też było agres, taci był porzeczka, była taci rabarber, były, no gospodarni dobry musiał mieć wszystko. Bób, ogórci, fasola, to wszystko w swoim zakresie kapusta, to w tych większych już takich warzywnych ogródkach miał na cały rok, żeby to był zapas na zima, z tego się robię przetwora i zapas na zima. Oprócz bzów w ogrodach znajdowały się także inne krzaki ozdobne, opowiada Gabriela Kuśmierska. Kalina biała. No, ślibonów nos, no to na to mówiliśmy. Ślibonów nos, nos. Jo. Bo to taka wyglądała jakby taki duży nos, nie? A ja mam kalinę. To jest kalina biała, bo jest też kalina czerwona. Były też malwy. Oczywiście malwy to były na wsi, to też one nie są już takie jak teraz, jak chore czy coś, nie? Ale jak się je przesadziło, widziałeś tam na podwórku koło królików, to ona wyszła tu w ogrodzie, ona była taka, a tam ona wyszła na 1,5 metra, nie? I stale kwitła. Jak malwa, to też ślas, nie? Bo on się nazywa ślas, nie? I gardziołko się tam jakoś pukało tym, czy nie było tutaj? Nie, do gardła się pukało albo solą, ale żebyśmy używali takich... Albo szałwia, tak. A ta kalina, jeszcze do kaliny wrócę, bo zupełnie nie mam pojęcia, co z kaliną się robiło. Czy ona była jakoś ozdobnie? Tylko ozdobą była. Tylko była ozdobą. Bo nawet te kaliny czerwone mają później takie ziarenka, ale to jest tylko i wyłącznie, powinien pierwszy mróz przyjść, tu wygoniłam moje indyczki, bo gryzły ją. Nie mają jej gryźć, ona ma lekkie truciznę w sobie. Dopiero pierwszy mróz ją zabije, to wtedy ptaszki wiedzą, bo one tego nie ruszą, ale taka głupia guła to rusza wszystko. Ogród to także sad. Był bez kalina, Czarny czy taki? bez lila klio. I czarny był fioletowy i biały, ale rzadzy to był rzadko, bardziej to był fioletowy. No i kalina, sznybal oni na to kiedyś giedele. Taka kulka. Takie białe kulka, takie ping-pongowe piłeczka, to też było. Rosłe. A poza tym innych takich ozdobnych drzewów nie było. Z takich ozdobnych, nie? To były drzewa bardziej owocowe. Ludzie mieli sady założone, tego było bardzo wiele, bo każdy gospodarz musiał mieć syt. Tam rosły kreści, jabłka, rozmaite gatunki, sliwci, wiśnie, bo to była podstawa, bo z tego było robiony susz na zama, to był sosiony do obrzadowy zypę.
Na Wigilię. Tak. A czereśnie, czy czereśnie też rosły? Jo, czereśnie też rosły. To nie były taci wielci te gatunki jak są tery, ale one były małe i bardzo smaczne. Każdy miał czereśnia, żeby dzieci miały co jeść latem. Było dużo jabłek, były śliwki, gruszki. W ogrodzie, no ja akurat nie sadzę, ale był groszek, to było takie, no on musiał być, nie? Truskawka była, jeżynę mama miała, no była z lasu przyniesiona i posadzona i pięknie owocowała, nie? To można było, no bo tu na początku u nas akurat poziomka, to dzieci przyniosły z lasu i będą miały swój ogródek i posadziły. I ta poziomka trwa do dziś, te dzieci już mają, no niestety, prawie 40 i ponad, nie? Są i młodsze, ale poziomka trwa. A jakie zioła w ogrodzie się sadzi? Zawsze było magii, czyli po prostu lubczyk. No, mam lubczyk, to zwane magii. Mam miętę ze 3 rodzaje. Jest pietruszka, jest Koperek? szałwia, jest koperek, jest kocimiętka na przykład. O, jest rozmaryn. Szałwię raczej do gotowania, czy raczej do płukania gardła i tak dalej? Szałwia jest właśnie bardziej do płukania gardła, tak ja ją używam. W kuchni no nie używałam, a może ją trzeba, nie wiem. No kiedyś lecę nie kupiwali, tylko oni sadzeli gospodanie pomiędzy sobą. Jak ktoś miał jakiś tam kwiat, no to on przyszedł i to jak była odsadzka, to oni sadzeli. Ale jeden drodzy mu dywu tak samo z tymi kwiatami do ogródka. Oni sadzeli po prostu. Z tymi te karpy było zielony i ty tak to się rozmnażało. Jadąc nawet przez Kaszuby, jednak nie można nie zauważyć, że sporo się zmieniło, że są właśnie czasami te takie ogrody mocno hermetyczne, gdzie jest tylko trawniczek, gdzie są tuje. Kiedy te takie modne rośliny typu tuja, jakaś sosna japońska się zaczęły pojawiać? No to były lata 80. W 80 latach tutaj, w 88 roku tutaj się przeprowadziłam, to jeszcze tak nie było, ale już mieliśmy... Był inspektor, była z doradztwa rolniczego, bo było tutaj koło gospodyń wiejskich w tej wsi działało wtedy i ona już te roślinki nam właśnie inspektor przyprowadzała, czyli taka doradczyni dla kół gospodyń. Także w nagrodę też dostałam 3 tuje takie malutkie, za piękny ogród wtedy. Dostałam 3 tujki, no i rosną one do dziś dnia i później dosadziłam więcej, bo sobie myślałam 3 tak mało śmiesznie, no i dosadzałam i dlatego to już było, jak ja mówię, 80 lata. A jakie stare odmiany jabłoni, czereśni, gruszek rosły kiedyś we wsi, a teraz już ich nie można spotkać? No przede wszystkim były to papierówki, antonówki, renety, szara reneta. Ja mam złotą renetę, ale gruszka konferencja, klapsa, gruszka. I takie ulęgałki były gruszki, takie małe ulęgałki, to były takie dobre, ale on musiał uleżeć właśnie, takie ulęgałki to były. I te były suszone w piecu, gdzie chleb był upieczony w piecu chlebowym i wtedy mama zawsze brała pełne sita takie po chlebie, jeszcze piec był ciepły i tych gruszek ulęgałek i potem szło do pieca i tam się suszyło to i wtedy było do czerniny, jedliśmy nawet te gruszki do brzadowej zupy, także owocowej, czyli brzadowej, suszonych owoców. Warto powiedzieć, że kiedyś nie tylko ogrody, ale i pola wyglądały inaczej. To prawda, było bardzo dużo nus siane i go trzeba było ręcznie jeszcze tam na te czasy wyrywać. Później weszła maszyna, ale pierwsze, jak ja pamiętam, len, to się go ręcznie rwało. Układało na takie kubki, później ktoś szedł, związał i trzeba było takie postawić, aż one wyschły. I wtedy one szły w takie baby duże, były stawiane, stogi i wtedy zawożono je do Sierakowic, do roszarni. Co się stało, że tego lnu już teraz nie ma? Ja myślę, że nie można za dużo siać na jednym i tym samym miejscu, nie? Ta roszarnia robiła kontraktację i ona splajtowała. Przyszły te czasy takie inne i splajtowała i wtedy już lnu nikt nie siał. A co jeszcze siali, czego teraz już nie ma albo jest mniej? Głównie żyto, bo to było zimne, ale mało sieli pszenicy, co teraz już na niektórych terenach tu wkoło sieją pszenicę. Teraz jest bardzo dużo kukurydzy na przykład. No i kukurydzy w ogóle nie było dawniej.
To ja pamiętam jeszcze ze szkoły, że uczono nas, że na Kaszubach właśnie ze względu na jakość gleby żyto właśnie. To Tak. pamiętam. I owiec, nie? Owiec też, bo był taki rok suchy, ja pamiętam, byłam dzieckiem i myśmy szli z ojcem, on szedł zobaczyć, jak to żyto wygląda. On mówi, zobaczcie, on miał 8 hektarów w takim jednym kawałku. On mówi, patrzcie, na środku siedzi zając i my przez to, że to go widzimy, tak było suche. Susza była taka, że tam sam to rosło. Były też takie trawiaste rośliny, czyli trawy były ozdobne. Wiem, że mama miała tak odrogi wyższe i odrogi były te georginie, czyli te wyższe takie fajne, a tu były mniejsze w środku. W środku w ogródku były mniejsze. Odrogi właśnie obsadzone były płoty ze sztachetów, tak jak ja mam płoty ze sztachetów, czyli stare takie ogrodzenia. I wkoło tych sztachet szedł taki mały grządek wąski, był zrobiony i tam właśnie były większe roślinki, były posiane. A mniejsze, jak turki, maciejka, astry, to były krótsze roślinki, no to te były w środku, posiane były. A ja się cieszę, bo te rośliny, które pani teraz wymienia, to właśnie są wszystkie u Budzisza w wierszu, więc tak pokazuje to, że tradycja się dobrze trzyma chyba, co? Trzyma się dobrze, dobrze. Musimy pamiętać, musimy przekazywać młodemu pokoleniu, co jest w ogrodzie, bo żeby one wiedziały. Kasiepści łegródk, ogródek kaszubski.